Eine Lampe, ja gut. Net so tragisch. Do findt ma schon eine. Man könnte natürlich auch eine Dinge setzen, gell? Eine moderne Lampe. Also, wenn man mag. Da unten auch noch. Pass auf, da unten passt auch irgendwas net. Also, möcht das Labs haben. Ja, was stört denn da? Ja, das ist halt eine Mischung aus Graben und Bauen, gell? Wobei, wenn das Fundament einmal fertig ist, dann ist es nimmer so tragisch. Ja, da kommt die Höhle daher. Die trifft die gut. Ich weiß ja gar nicht, ist die tief? Oh. Ja, die ist tief. Ja. Da drunten könnte man eigentlich noch Eisen suchen, oder? Wenn's schon mal da ist. Jetzt hab ich unter mir eine Eisenader. Alter, du gehst da weg. Mein Gott, schön, bist du heute noch. Mann, ich krieg bald eine Midlife-Crisis. Wobei, beim Reggae nicht. Da krieg ich keine. Jetzt die Frage, wie weit geht denn da oben, hä? Bis auf die Ebene, hä? Und dann bis hinten. Schaut das aus, gell? Wobei, da möcht ich Gras haben. Drunter auch noch? Nein. Nicht, oder? Da rum. Da bin ich ja noch voll. Aha, muss ich das weggraben schon. Der möchte nämlich unbedingt Grasblöcke haben. Und Eisentreppen. Scheiße. Ja gut. Ja, pass auf, jetzt muss ich mal kurz zurück ins Lager. Wobei, haben wir denn noch irgendwelche Grasblöcke, hä? Ich kann die nämlich noch durchdreschen. Wo liegt das? Was möcht denn da? Dirt. Ja gut. Ja. Nimmt des Fundament Form a? E bissje, oder? Leit, do druben bin ich schon. Damit ma zumindest e bissje was sieht, gell? Dass ich was gschafft hab. Des Blöde is, es wird schon wieder finster. Un mit der Dunkelheit kommen meistens die Kreaturen. Un die mingen mi net. Wo sagt dann? Weg das. Sin ma schon rum. Ja, dramatische Musik. Als tät sich von hinten ein Alien anschleichen. Medieval Stairs. Ja, die hab ich net. Hammer net un die gibt's a net. So haargenau halt ich mich net an den Plan. Ja, so mol her. Reit des emol ab. Pass auf, jetzt werd ich den Stack noch durchhauen. Un da muss ich mir... Was wollt ich eigentlich? Gras-Slabs wollt ich craften. Ja, gut. Ja, Gras-Slabs, gell? Brauch ich. Stone Pad. Den nemm ich aa noch mit. Ja, Gras hab ich. Ja, gut. Pass auf, Herr Teleporter, da bin ich wieder. Geht das? Igor, es funktioniert. Ja, da schau her. Hinten sprießt alles. Also auf, Eisenslabs. Un dann mach ich mir Gras-Slabs. Ja, wie viel möcht er denn? Ich mach emol drei Ladungen. Vorübergehend. Un dann hau ich die aus, oder? Pass auf, Stone Pad. Davon hab ich noch 47. Sehr gut. Erde, ja gut. Von die hab ich völlig genug drüben. Ja, bis die fertig is, könnt ich eigentlich wieder ins Bett gehn, oder? Wobei, der wollt doch noch Eisentreppen. Davon mach ich mol 20. Mit dem Eisen muss ich e bissel sparen. Es könnte nämlich sein, dass ich mittendrin emol wieder in die Höhle muss. Un es dauert wieder. bis ich dort was find. Ja, das Schloss, man sieht nimmer. Na gut. Hello, morning, my old friend. Da bin ich wieder. Der Herr Schlossbauer. Ja, da müssten grad meine Slabs fertig sei. Hat das fertig? Nix, gell? Wobei die Sticks müssen mir außer. Einen Club of Go brauch ich erst mal eh nicht. Ein Zaun. Ich weiß nicht, brauchen wir einen Zaun? Gitter. Ich weiß nicht, werfen wir Gitter da rein. Pass auf, dann schreiben wir das anders. Zaun, Gitter und Leiter. Dann kennt sich aus, oder? Zumindest ein bissel. Da die Ziegel. Wir könnten allerdings auch Ziegel hernehmen, gell? Für die Burg. Mann, eine Burg aus Ziegel. Das hat nicht jeder. Wachs, ja, das langt wieder. Für eine Zeit lang. Du, wie schaut denn aus? Es geht nicht zusammen. Wird das. So, seid ihr fertig? Wieder mit Zeit. Und jetzt hab ich Grastreppen freigeschalt. Geil, wollt ich schon immer haben. Treppen aus Gras. Okay, Leute. Dann geht's wieder episch zurück. So, wie schaut denn aus? Da brauch ich Holz, das heißt, ich muss bald wieder wandern gehen. Ich brauch nämlich den Dschungel. Da gibt nämlich das Wildwood. Ja, wer kommt denn da her? Haben wir Probleme? Haben wir gleich. Aha. Ja, da müsst ich erst mal rum. Damit der Scheiß mal verschwindet. Ah, so, mir klappt das, ha? Eine verseuchte Höhle. Oh, wart's nur, ich komm bald. Spätestens, wenn ich Eisen benötig. Geh du weg. Rappe, pfui, aus. Ja, da wird am helllichten Tag nicht angegriffen. Ja, jetzt muss ich bis hinten weg rum. Befürchte ich. überhaupt möchten. Bitte um mich. Ja, heftig, ey. Ich mein, wenn ich's net tu, dann tut's keiner. Da wird das nie was mit meiner Burg. Wobei, ich grab erstmal die erste Schicht weg. Dann kann nämlich die untere Schicht wieder zuwachsen. Seht das? Dann hab ich wieder Grasblöcke. Ja, der Hund möcht unbedingt Grasblöcke. Wahnsinnig. Ich mein, Dreck oder Gras, da is das Gleiche, oder? Aber wie weit möcht er dann da? Bis da hinten. Schon, gell? Scheiße. Ja gut, hilft ja nix. Alter, wie schaut denn da aus? Da könnt ich eigentlich schon mal da vierer bauen, oder? Aha, bis daher. Ja, das wird, wie gesagt, die Zugbrücke. Da haben wir vier, da kommt noch einer, oder? Schon, gell? Der kommt noch. Was kommt da her? Eine Urne. Möcht er mit der? Und da möcht er Ketten. Ja, die hab ich natürlich net. Aber dafür könnte man ebenfalls das Gitter hernehmen. Ja, da muss ich wieder krumm. Moment, zwei Reck. Wobei, das is ja groß. Nein, drunter. Komm, Bleeder. Wo bin ich dann da? Grasblöcke. Aha, da hinten muss noch weg. Leider. Ja, wie weit? Wahrscheinlich. Na, doch net. Ja, was möcht dann da oben, ha? Gar nix. Also, da kommt noch was.